Temana seon Raja Doli Shah, putra cedah yang putih licin, mengpura-pura habalun pegah, macam dum ulah ulun tariwing. Dilun muayang haba berakah, digata bagah ulun tarubing, betat cuda beri lain yang cedah, makin get lepah kegata lun shin. Dilun kegata cintahan ubah, betan ulemah yang cedah lain, nibak pikilun adik mertua, gatahan susah ulun mekawin. Mengkana lain gatahan payah, taduk-duk dahsyah, kedro kem-kem kegenan todro, tayu pua mudah, tabuh perintah kejih berkayim. Tayu atagun bu, tayu semerah, gatahan payah, hai putih licin, dak tablo ija, kejih yang murah, pupu yang mudah, get ija puplin. Ban hukum gata bandum perintah, tanian tablo sahamba miskin, tajak jarak nasoti jitah, nyan kelun pegah, hai putih licin. Nyan ke mekusud judo mertua, putra cedah harap bertatim, sabab mencudah, hanjit lun bantah, hanjit lun ubah, janji mepating. Menyahan lun tim cuda pi marah, hanjit lun ilah ngan cara lain, diraja jempa menana pegah, makin mutamah putra tat giging. Menyaka menan judo mertua, jino berbagah nyawang ne pelit, aka mati lun Raja Doli Shah, tengku kabebah mekawin lain. Menyamantang lun tengku jet susah, le putra cedah tengku jirubing, cut putra megliang kurang nafkah, muang saboglah muwak lain. Menyatan lelun ampun mertua, nafsu kapuah lahingan batin, han meliang malam cut putra cedah, kasenang lepah jikubing-kubing. Meredum ratna menanji pegah, muka kamirah pobungong Husin, diraja jempa seole bagah, serta marah muka picekin. Hai judo payung lun beta marah, metama-tama tatom ngelembing, kalhia lun sabah dua lepatah, bapi elepa kegata lun shin. Sebab ulun cok gatalam susah, sidih baaya kena lun putren, padum nyawang di lun rapunah, bak lun seleah po putih licin. Hati gepajuh gejim ngan darah, kage berkah gepoh metungging, betan bemenan judo mertua, gata bek susah balik ulun tren. Balun jalam glen nak rimong sepah, hai putra cedah gata bek giging, diraja jempa ne beda bagah, laju mekemah po bintang canden. Necak ngan pedang nelat ngan siwah, dua langkah raja kanetren, yo nyanji perap cut putra cedah, laju lebagah jimat bak ke iyang. Edelat ampun lene pemeah, narin kasalah tutu medengking, diraja jempa melawan bagah, pura perebah drone petungging. Raja kata kem ohne ulah ne paling bagah, muka holain bak putra ratna hane pelemah, raja pusiblah nak medeh batin. Dicun putra pi kahabe ilah, tengku mertua bak dile netren. Ulun beri izin Raja Doli Shah, hana puasalah jene mekawin.
Karena raja lun gase lupah ulun paban bah pobungong Husin nibak tan tengku lun uhan lemah jetne menikah nemita lain. Asai ulun nyobek tengku kebah asai nafkah betengku kirim betat mekarang ulun paban bah asai bek lepah tengku holain. Cut putra ratna menanji pegah Tuduk lebagah po bintang candin Serta putra sambino cedah Yonyan lebagah jiduk geniring. Laju mesabda Raja Doli Shah Menon pegah po bungong Husin Menyeka izin judo metuah Izin lun langkah bak cuda lun tren. Izin tuanku hana puasalah jinawan langkah baga tengku ben izin pikal hia bak putra cedah laju delai syah yonyan kana tren. Nepasang guda segera lebaga jiplung tatangkah guda senalin cut putra tahe bak pintu susah ia mata boba laju kaji tren. Bukanlah sayang awan kami rahsiaan ka ubah warna lain. Bukanlah sayang Raja Doli Shah sian ka lepah tengku kana tren. Puturut haba cuda perintah Raja Khalifah niyo mekawin. Ulunnya sidra pukena salah nyan kejut bala munoban lazim. Bukanlah sayang kalam kapatah busut keretah daun hanji tren. Tengku lun gase gatak lun papa hantam lun bantah mengsiga musim. Wate tengku lun urut ramah awate basah ija lun salin awate hugup lun pun ngan kipah tengku bek lepah nejak holain. Bak masa jina menoban ulah rugo penayah lun peek putren cut putra jima ia mata bobah sabab kalepah po raja candin. Makin kaji hana lelemah makin tak susah cut putra lenteng batu duk haba putra yang susah Raja Doli Shah jina tak iring.